hai ge nongno khakhayo kahamken tongbai na hine tabuk to Tripura situation onek saya choli tongo pura Tripura flood angjak south ni situation tang kahamken no social media rogo nugui mangkha je ayango kusu Bangladesh bai nangjak ngate dumburbo te sharok jakha e aron jo to parakuluk thangbai ka te onek dukhu nango amorok nugui hinge jin para bati nong tongkha monuo kok tini sana hine video khaima se je Mia horo tunas kang kaisa interview nukmani live buma TV wo ke noran thumbnail nugun chaiman tonghana mutamo ge amono tuina tini kisa mane ani opinion nor share khaina bagese ke aro social media viral tomani kita okok si je guli nangi thia bithi hine ang okomo simino je ani Bwkhukjwk brena hapthanga te kuno amoni ongkonia do mutaine ge so saya just kaisa guli nangi thia bithi himan kongno ang bithi de tabis de saime batam Saka ngasuk ongko khanai jia tapono je asu median borok sungmani ke gulinange thia bithi bode tong ni sungmani akong na sang kise discuss kaina mo songo kete kobang ma kong no boro discuss khaile kam ni like tam hinai tai to onek tabu Tripura to kobang ma mutai ni video to viral ong tongo borok bu manus kal mutai ongko bura saati hamri mano ati mano hini to khana mani gila mano tapono dam ke jingbo ni ora khanaya do ingai je tabu nugmani tam hinai guli nangi thia malik tabis malik ni khuti je khana mani binor ke jeng dam bu khanao tabis ni dam bithin dam joton khanai mano noro video ni link ang tonali ni naidi dam ke to onek no lak 80,000 45,000 ati rong bisingo mangsi gai wan sugo je aro soje borok din hajira khaichanai ro borok ta aro thangai rogi naijang mangala je high level ni borok simi sar thangai rogi naijang mana ne wan sugo ke takasi ko khamusi ang aro te just bori kotha kok sibi share khaida phayo do ari je ang nokmani khana mani bin Bwkhukjwk ta ngai takasi gai mutai nongbai phai malai phai puro nongbai phai kok salai puro mutai ason da chuk kamo tam khainang kamo mutai puji puro tam hingkama mona ason asu ya kan tam jani sino mutai baro purta abo mondira chugi ba mutai puji puro apro mohane phai bobe kok sabai wen chau kai kok sabai puro ge media sangata tam kok le nang bai phai sabai mohade mutai hini median borok bon sengmani ge botam mai chakha da tamo mai rok se da tam ro hini sungpai pong katai bobai chengla rok thangpai po mutai bobai ji bobai chengla thangpai o ge atiko rona khanai oge so obishas ni kok do means je khana nai boro bishas khaimia angjang nai kok no bo kok snami sai tong ma hai ma tong ta ani mote tikhe bo mane mutai le no kha hinu tabu like dara modu like ma tv ni anchor bono was interview na kha mutai le ke bosi ta dora tin nugya khong kai mutai bahayang to jeng photo rogo mutai nung mane amdu jeng sinama si chin borong su yang ba sinama si ke bo nugui beskanga ajugri wi photo sketch khaimani te photo bu mane ati to kure inke da modu ni interview no bo question khai bo proof khaina try khai ka but ke bo ni mind omo habiana but oro kuno amani against ya tokhono bokhe bin interview ke just bo saga je photo je babe bonuk mani mutai no ati khino bo imango muk thango nu khapo hini thingno nu phon mano kabang ma borong no mutai no go tam no go hini khana jak ani botongo para rogo ni bisas khaidang lai kong no ke bo nu go tokhono makhang sap ke nu go nuk nai hini khana ya khota kachang khero nuk jak phayo dugar ti ro phayo Saka rogo means kachang khai like pari ro khai ke chungwa ati ro khini khana uta ke bo I ang mother ga si ang Mahadev si hini phai abong ni je photo tongmani rup khai phai nuk jak phayo hini khana ya kota ange bole amo sikar khai tong je I bono kha bo kok salayo ba jogui bono mutai che kala phayo akong ro sao ke ba mo ke sa বিশেষ খাইজang nai kok ya an mote tita বিশেষ খাইজang nai kok kai tabu kabang borong no parao skal mutai manai burasa khari manai kulum kusa hamri manai ati mutai puji tonar butongo borok kebo ati khai dam mane kaisa rugini budget fix khai ati ke marketing khai tungeta
marketing binamo like marketing haino kalai donga chana thangke kaisa rugin dam se 80-81,000 45,000 35,000 hinungam kese binamo market pricing tonga rugini price ta ke asu rong ke ba bo leg cancer bu ma bu ya thengni cancer ba hamri ma bu hinungkai cancer ba nung doctor thangi nai jakhon je jikon mikon cancer like serious case am doctor thangi no hamri manu but asa bino bojes hamani amke belai high budget ang thangata amu tamin chanai means amu like kaise sagate market snamani high kalai tongta binya amu ang sanamu suya but only phone manu bo mutai malai khana kok sajak phonong na mutai be but the way spread khai tong bo bini je kok no je bini rogini price rok amaro bo jodi mutai ni jodi bok to mutai ni jodi mutai no social mani khe I bo ati rok social media rok phai rok ati rok ke bo spread khai gal khwai ma tongta kya sung sanamu sung nong no ang video no ko no ani mo video ne against ya je sai tong ni against ba ya just kaisa kok viral long tong jokhon buri nangi Thwiya bithi ne inga amon te simi sang kisa sa kok chana musong mani oro ke asuno video no hate video nai hate spread ta khidi positive comment idi angoro negative to ama tong jang kun phun chaya hini asuno chana musong lang no hambai tata